Вай отдельно телевидение кхоллийтина, атмей дона, отдельно ша берриге дона, и Ӏилма доьшуш хьабаре, царна Ӏедал дала дац, вай кисана зарплаташ луш дона, тӀаьхьа машинаш луш, массо а агӀор царна хьала мел оьшуш йолу дона, техника, полностью продукция Ӏа а оьшуш. Нахе дона, маьждиге нах бабайша, хьуьжаре нах байтайша, спортзал чу дитайша, Делан дикане, Делан даше кхайкхайша нах бохуш, Ӏедал ду, и кхойкхуш. Дукха бацахь, эза дона, Ӏелам нах бу. Тахана тхуна лаьаш дерг хӀун дона аьлча. ТӀарикъат болх, тӀарикъат болх. Иза дона, вай приветствовать до, вай эвлаяаш лелийна болу некъ вай приветствовать до. Со Ӏаббашица, вай со табиӀала, вай со хӀун яхьдинарг, вай мин яхьдинарг вац. Вай керста нах дац даӀват чу дан дона. Вай бусалба, вай исторически бусалба нах ду вай. Иза цхьацца течение, иза цхьацца дона, спецслужба юкъаяьккхина течение, ваххабизм, хьабашиб, таблигӀ, уьш берш, валлахӀи, аьлла, шу Делан цӀарах, цхьацца спецслужба юкъаяьккхина дона течение ю. Шайн хӀума тӀедаккха, шайн хӀума оьшу шайна хьа, и бусалба нахана питана дан ма лиъна дона, уьш цаьрга хӀума питана дайтахьана дона. Цара и дой вайн хууш ду. Вайн дона, аша дика а деш, дика Ӏилма а ду шу цӀа даьхча. Шу дона карахь лело, тхо кийча ду, дехьа лело, дехьа лело кийча ду. Иза Ӏилманах аша пайда бийр барахь, нийса къомана, и вайн мохк ирсе, да, мохк ирсе бохург бу вай, и иманций, исламций вай музахь. Дала цунах къинхетам бе, вайн мохк ирсе хир бу. Тахана вайн мохк ларбеш къонахой бу. Тахана вайн мохк дона табеш къонахий бу. Вайн махкахь адамийн хьашт кхочуш деш къонахий бу. Цхьана дийнахь нисдала цхьа а дац. Делахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона, Дела дика ву. Вайн Дала дона гӀо дийр ду. Вайн аьтту хир бу. ТӀаккха шу дона, Дала тӀаьхьа беркате войла, иман чохь, ислам чохь, шариӀатахь, тӀарикъатахь чӀагӀдеш, шайн мохк, къам дезаш дона, дӀахӀитта дона Дала. Массо а дикачу адамийн дин дика боху войла шу дона. Лелар ву. Метта веано тхан. И Торонто маршо, Рамштайн. ХӀун яра? Леле маршо ху, маршо ху. Аса ма лоха, ма лоха бара хӀоьра. Тхулуш хул иштта дебаташ, уьйраш, иштта нислой. Метта веано тхан. Селхана хилларг вообще къаьда ма дара. Пейсиг лар тӀа ма яцара. Не, со метта, со хӀума да, это, как обычно. Да, лар тӀа ма яцара, и чу еза хилла яцара. Милери цан бин би ясан ша бохуш яцара цан. Къовлиллаг. Лар тӀа яцара, лерахарг завал селхан мел дог еш, и хьайонса цо и жоп ца луш дац, а вообще не по вопросам ответишь дац. И шен дуьйцуш. ТӀаккха нет-нет, и комментарий еш цигахь приходишь кхеча иштта Ӏийнакх. Да, и шен пропаганда гнать еш, ма цхьа отвечать деш яцара, только пропаганда гнала там. Шен дӀаделла долу жоп, шен жоп делча, цунна цхьа ответ ца луш. Шен пропаганда прогнать вай. Балбешира. Я не знаю, там цхьа хӀума хууш ма яцара иза. И да, первый уже вопрос, первый довод, да, типа, то есть, хадис сама хьахош дийцина, и она, отвечая ему 5 минут, вот просто объясняет то, что вот этот хадис достоверный. Просто Алла цо, да, это достоверный хадис, цо луш, она просто объясняет тупо то, что вот этот хадис просто достоверный. Кхин информация йоцуш. Дебаташ. Они хоть должны быть немножко в теме, ца хилча, в теме ца хилча. А они соваются. Они не понимают свою такую, допустим. Ну, что, хотя бы немножко в теме хилийса. Вуьш ам дика теме боху, цунна алум дац, селхана хилларш буй. Они как бы разбираются в этом тоже. А цигахь просто регламент надо будет как-то пополнить, чтобы ответы шли именно на поставленный вопрос. А цунах цхьа призываш ца еш дац. По TikTok, YouTube видео. И первый университет построила мусульманка бохуш йолу тема яц, она примерно цхьа бутт хьалха юкъаелира. Месяц назад эту тему вот так они закинули. И вот эти вот идут просто и проверяться деш. Или схьабохуш бу. Хотя Пармат это уже опровергнул, то, что даже вот историки думают, вот этих людей, вот этих девушек вообще даже и не было, доказательства яц аьлла, да? А они вот в этом вообще не разбираясь, берут это, и для них это становится просто вот аргументом. То, что ты увидел в интернете какой-то ролик, сделанный мусульманами, они как бы закон должен сам принимать, проверять вообще ца до. Маршалла, шуьга дӀа ца аьлча, со волу, Аллахо кхел йойла шуна массарна, шуна каш доккхур долчарна, шу дакъа ца кешнаш дӀахьош дакъа лоцучарна, шуна тӀе латта тасар дегаш буй царна, Аллахо кхел йойла. Ва алейкум, стакан. Буто. Буду. Наб кхетала эфир йоьдуш, да, отключиться, да, может быть. Да, заметил я. Зудбераш ду приходишь, я ж язваш. Котёнок, ты иногда, оказывается, спишь, бохуш, приходишь, я ж говорю, да нет, я кимарю только, ца элира, кимарю я, спать не сплю. Эр Шевченко уже извинения шеч мою. Чё? Знание хеташ ву. Да, парол пещеры чуьра санна хеташ ву. Знание хьахетарехь уже полностью динчуьра араволуш ву моьтту суна, тӀаьхьарчу ву хеза. Главе. То есть дуьхьал вокху хӀуманна ялур йолуш яц, дуьйцуш там база бехк ма кхин нир ихчи. Да, хӀун дан деза? Шаьш долуш сан куьйгалла, и дан деза. Перехватить инициативу олу цунах, хӀинца керла баьлла мотт царна. Вуьш ву цу хенахь олуш, дерг не можешь противостоять, возглавь олуш дара. ХӀинца аша дика кӀентий хила бохку, аша дерг дӀабохку, и ислам дац, и полный хӀинца топить деш берш, уьш хир бу исламан дуьхьал берш. И ислам вайн тӀетийсинарш буй, и дерьмо яц арабский. И вайн тӀе яккха, вайн тӀе хьала а даьккха, вайн тӀе тасхийтинарш. ХӀинца уьш хир бу уггар чӀогӀа цунна дуьхьал берш. Иц тӀе кхочуш ду-кх вайн. Шевченкос дукха тӀехь яхийтина, хӀунда аьлча Путин ма ву Къуръан тӀе мотт хьоькхуш. ХӀинца цхьаделла маьждиг ца гина шуна? О, хӀун аьдинг, цхьа хӀун аьдинг стиле ду хӀара бохуш. Маьждигаш чу гӀоле лелаш, хӀара ма ву маьждигаш деш верг. Бусалбанийн халифан реза вац Шевченко, ахь хӀун дуьйцу? ХӀинца заьдна яла езар ю. Мотт дуй уьш нохчаша деш дара. И ма дуй цигахь, йо, и проблема, и ма ю нохчаша деш ма дац и маьждигаш. Уьш нохчаша деш ду мотт. Кхин цхьаъ ма ду даш, хезий, буто, йиъ минарет йолуш. Путин 7 октября, да. Оцунна цхьа петиция язъе, юьйцуш ю вай, аса кхечо язъяла, язъе чукхоссаеш мел. Чу а дела. Шевченко воккха, дара шениг. Дег гина Шевченко вац. Братом Гайдар Джамаром и Дугином, и Дугином нам даже знание, суданскую конституцию, Камасутру для нас даже создали. Шевченко, Гайдар Джамаль, Дугин и вся остальная нечисть. Цара яийна, хӀокхарна Судан мичахь ю ца, оха Суданера хьаеана дагӀа а догӀун бохуш. ХӀокхаьрга хӀара цу шаьш Судане догӀун ала аьлла. Царна дика даьллаш тоьхна, царна шина-кхаа дийнахь Москва, царна Рублёвкехь дика тӀе а бохуьйту шайн хӀоза дан, къайнаг а такхош, садоӀуш Ӏийна, хӀора шайн ахча кисана диллина, хьабаьхкина-кх суданский Камасутра а йохьуш вайна. Это просто еша ши чу довли, цхьаммо еш еша уголовный кодекс. О, и чӀогӀа ю, и чӀогӀа ю. Абакс аьлларг бара ас ма, Абакс, коча бахана аьлла, Шевченко. Шевченко кош ба, дуьхьар ба цхьа уьш, хӀума дац хьо. Цхьа петиция. Игра идёт. Нохчи оболванить. Вообще, петушиный за игрыш. Петушиный игрыш хир ду хӀинца. Курбанов ма ю иштта санна, оцаьрца цхьаьна ду, церан мотт хьоькхуш лелаш, газа ма яра. Курбанов как раз-таки из этих проституток, ду, идеологических, которые полно. Цхьаъ ю-кх, хӀунца а перечислить бина ши йолуш, меллаша цхьа команда ю-кх аса. Да, да, да. Досин царинца информация, сих ма кхочун эхчу. Интернет, короче, дӀа ца яхха, хи дохум дац церан. Абсолютно дохум дац. Единственное, иштта, хӀун аьлла, штрафаш-мрафаш бохуш дӀадолуш ду, но в военное время они могут применить любые средства. ТӀаккха диг тоьхна санна дӀаяккха йиш йолуш ю-кх церан интернет, любое время. По талонам, оха, хӀара къаьмнаш дац, кхарна тӀехь дечиг доккхуш болчарний, церан берашний по талонам лур ю. Выше, вы, короче, туда не иди, сюда иди бохуш. Туда не смотри, сюда смотри. Полное рабство. Талон ше, самое, специально сим-карточка хьадеана, шайнигаш буй, элитин, кхечан, духуш сим-карточка ду. Без ограничения интернета. Так что уже духуш ду шуна картнаш цӀахь по России. Для элиты. Знание, телефон гудехь, ма дика хеза хьо хӀунца. Ватри друкул деш. Хьадис ес. Цхьа жим, цхьа хӀу яра иза, дрон кхетта, цхьа жим галъяьлла. ДӀанийси ас. Иштта-м, къайленаш гучу ма яхьалахь ду, валлахӀи, ша ялсаманчуьра санна хезаш ма ву хӀунца. Тхов тӀе хьалавала дагца догӀура и антенна йисе, спутник тӀехьажа. Жим галъяьллера. Карош волчу номер дальше, лиза шу чохь. Ну, по синци ма йиса тысячами комментариеш. Опущенный, будулаеш, петушиный, угрозаш, суна хьо жимма мичахь ву хаьа, со дӀавохуш, ша верг новкъахь ву. Дай дӀа тӀера даш. Хьакхаьчча волуш цхьаъ вац. Буту, цигахь хьо и отдельные папки лохун. Ахьа цхьа сих-сих язъеш верг вуй, чисто уьш цига закинуть деш. Иштта папкан шоь, тӀаккха юха атту хир ду хьан кару. Ша цхьаъ. Ца дахь. ЦӀе елла, гӀуллакх сан телефон, со иштта, со жимма дӀатаьӀа самаваьлла моментехь. БӀаьрнашкахь и СМС. Бакъдерг дийцича, диканаш язбеш берш. ТӀаьхьарчу ханна дукха ваго суна. Дела реза хила шуна, Дала Ӏалашдойла шу бохуш. Цо вайша луьйш лаьттача а язбеш шу просто. Нахана кхара проблемаш хир ду вай дийца йиш яц. Ну, бан бу уьш, Дала мукъ лахь. БӀаьрнашкахь, эзаршкахь диканиг олуш берш. Ала йиш йоцуш мел хир бу аьлла хетачунна да. Буто, хӀунда цхьа го тешна цига явна луьйш хьалха санна нах ца хеза суна. ХӀунда Султанний я важа мила вара, аша ву цу чу массанхьа вовшах. Денна а, нанна а доьттуш. Вай уже, вай кортош даха гӀерташ берш, халаш ма бац цу чохь хӀунда. Цхьа наггахь хуьлу гуттар тхов дӀабахьа, ас цхьаъ вара, полицейскичуьнга аьлла база ша сан корта а баьккхина, чу гӀур ву, иштта мичахь ву ала шега аьлла, полицейскичуьнга сан даннаш дӀаелла ша. Представь, докъа казах ву шена вевзина спортзал чохь. Нохчо вуй аьлча, ву элира ша, иштта вевзина. Представь, важа хир ю вара придурок кегеш. Ша тӀехьаьжчи, брат, акхаро хир ю. Накъонгахь хӀун до, вокхо сразу, короче, дӀа аьлла, иштта и цуьнан корта баккха волу ша аьлла боху. Бакъдерг бакъ ду. Цо и полицейскичуьнга и къамел динехь, и полицейский опущенный войтур ву ас. И цуьнга къамел дина, хьо а вийр ву ас опущенный, хьо мила вала. Чу гӀур ву. Хьо, шу просто дика лаггаш яд хадор бу ша. Корта, цуьнан корта, и сан муха баккха волу? И муха хуьлу? Со вижина хир ву я дӀавихкина ву со? Ас юха тӀаккха боху, Дела воккхавара, ас просто и сан корта бан кхиънарг, и цхьана метте а веллина, полици Ӏакхайкхина, хӀара иштта, не корта бан кхетар, хӀара хӀокхахь бакъахь хета суна хӀокхунна аьлла, дӀалур ву-кх со. ХӀокхахь нисса кхунна меттиг кхузахь. Шуна и тур дуй, аша кортош дохуш долу тур. Муха тӀе. Аша кхин дуьнен тӀехь шарӀ хӀоттор ду. Кхунна тӀехьа ял шера. Да, охьа. Вашун аса. Дац. Ас куьг ца Ӏуьттинчу. Та суьдский ма ву со. Баьхкаш иштта хӀокхунна доттагӀа вуй, казак. Ну, казах, то есть, станера хьавеана. Полици балхахь. Кхуьнца дружить деш, волу террористи, царна дружить деш, прямо официально заявлять деш, полицейскийчуьнга ша корта баккха ваьлла бохуш, террорист вуй сообщить ца дина волу. Свидетель ма ву со. Дера ву полный балхара дӀа а воккхуьйтуш. Кхин шен жизни дӀаваьккхина хила мегар бу то. Вообще кхин полици балха оьцур вац, и къамел шега дайтина волу. Официально открытое заявление на террор еш, террорист вуй, он не сказал специальным службам, что вот тут человек, короче, говорит, что он совершит террористический акт на территории демократического суверенного государства Германии. Это скрывать террориста, укрывательство террориста. ХӀаьта сан данныеш тӀехь шега ша дӀа а элира, сан сурт дӀаделира ша, боху, хӀара мичахь ву аьлла шега, хӀокхунна корта бан. Шу ма йоккха дебилаш шу, шу вообще коьртана дика а йиш ю. Дела да яц, цхьаьллиг цхьаъ тагга, вообще придуркаш ю-кх шу нах. Шаьш хӀун юьйцу, хӀун дийца деза, сен дуьйцу. Суна и къамел, да, ахь ни хрена йийр йоцург суна хаьара, но и къамелаш хьуна дан ца мегий шуна дӀахоуьйтуш ма дуй вай, и нохчий ю шаьш бохуш шу лелаш йолу опущенныш яц, и къамел дан ца мегий дӀахоуьйтуш ду вай. И къамел, вот. Система, акхарна хьо гӀаскхаш дац, гӀаскхаш санна сразу Ӏункар хӀоттина, кехаташ хатталой, массанхьа отбить дина, дубинкаш йиттина дац, юха кисана хӀун ю а хьаьжна. Иштта шаьш хьалаьцна цхьаъ ца дича шайна тӀехь хӀумма а дац моьттуш лелош, кхетий? Кхарна ца девза система, кхузарчара иштта ма ца до, хаза гулъеллийта досье. Цунна статья елла, до этого не трогают. Кхайра шорта передача чу гайча, годами дуй, бандитизм. Даже га а гуш, саг вейтира-кх цара почте охранник. Просто полностью захватить. Акхарна юха уже дицдевлча ша динарг хьа а вогӀий, Ӏуьйранна хьавелла аьлла хьалаьцча, ша хӀун дина дага а ца догӀу кхарна, кхетий, хӀун лелийна после этого кхин шорта кегийна дела. Йош, иштта чекхдаьлла, дицделла, дӀадаьлла метта кхарна, цхьа хӀума дац цунна дӀадолуш. Ца кхеташ оцу хӀуманах. Шен доьзал будущее муха вахара? Да, террорист волуш, потенциально хьайн доьзал будущее дӀайоккхуш ма ю, придурок. И ша-м дӀаяьлла хӀума ю, да хӀума. Цивилизованный пачхьалкхе хьаена, кхузахь 30 лет йижна Ӏиллина петух, хьайн къоман пайден йоцуш. Дош аьлла, куьг айина, до Бангладешехь гӀонаш йохуш Ӏаш ю шу. ХӀетте шайн къо итт маргӀал догӀун дохку шу хӀора юьртахь ма бу и къо дан дезаш нохчий. Вай нохчий маца лелла шен лулахочун, шен гергарчарна, шен къоман тӀогӀа догӀуш, сагӀанаш дохуш. Шу вообще хьерайойла шу. Ткъа тахана кӀентий, эй, собаре, хьо хьала а гӀаьттина, ван цхьа корта баьхна, шу таг ма ца хуьлу хьоьх. КӀело ямартхо йо. Шу цхьа а таг яц, хьан керта кхийдаш мила ву хьоьга керта а веана, аса цхьаъ боху. Шу вообще коьртана дика а яц шуна, ах, короче, дӀа аьлча, новкъа доху шуна, короче, нахана юкъахь петушить ца до шу. Аса-м ца аьлла, цӀа цхьанне дена цхьа хӀума дийр ду. Ну, и къамелаш деш верг опущенный ма волу аса вега. Дела вазлур валокх. И печать ма тохийта шайна, хьан тӀе юха йолу. Соьга и баха а баьхна, иштта, юхане хьа а веана, ӀиндагӀ вала Дела, ша харц хила аьлла, аш бан ма буй, дийца ца дийца. Да, со иштта надежда йолуш дац, делахь. Шен тӀебаьхкинчохь аьлла хир ду-кх бохуш. Са ма даьтта хьуна а, хьан доьзална а, хьо таг йоцу хӀуманна проблема ца хилийта. Хьан ден-ненах къахетий, хьан доьзалех къахетий, Ӏад Ӏаш ма ду кхузахь. Вообще шух вешаш ма вац со. Шу петушиный угрозаш. Ма яйтий шайна проблема? Ма яйтий? Мел шица антитеррористский прямой дӀайохьуьйтуш ма ю церан, бро, официальный сайт тӀе дӀа, хӀара оккха, хӀара ю, хӀара аккаунт ду шуна, бро, ахоша таг ву, любой. ДӀа, просто сразу опущенный еш ма ю вех. Чуьра ара а ца волуш, цхьана а вогӀа а ма ца вийта. Тахана, Буту, тахана обстановке ахь цхьанна дӀа ца елча а ла а догӀуш, цара дуьйцу стаг массанхьа чу дӀа а язош Ӏаш ма бу уьш, кхетий? Бу, нагахь ас ца волу вогӀа а вахана, хӀорш суна хӀара угрозаш еш бу сан безопасность. Со кхуза безопасность еш веанера, короче, хӀокхара хӀара боху аьлча, вообще сихонга ма даккхалой стега гӀуллакх. Ускорить. А хӀокхара цхьа мотт бе, как раз таки, шуьга дӀабохуш ма ду, мотт боьттуш волу шу къайлаха, шуна хьан аьлла цо, ас бохуш, лично ас шуна могуьйтур дац, ас шуна дуьтур дац, ас шуьга дойтур дац и къамелаш. Ас сайга дӀа ма боху шуьга, со лечкъаш ма вац. Ма де къамелаш, Ӏад тӀе дӀадовла совца. Шуьга кортош бохуьйтур бац, шуьга нах бойуш, шуьга, нехан маьршо хедойтур яц. Хьо мудаьхка, хьо ма ю едда еана, маьршо хадийна сан, суна маьршо езара аьлла, демократи йолчу едда хьан ма еана хьо тоткъа. ТӀаккха хьайн цӀоган тӀе Ӏад хӀунда ца Ӏа? Обязательно цхьамма кхечо дола дан деза шу, и ши пӀелг билла Ӏуьргий шу, цӀоганний шайн цӀоган тӀехь сен ца совцу шу? Шуьга хӀун йоьхуш бу нохчий? Шу харцонна дуьхьал ялам уже цхьа а таг йоцург гуш дара. Ну, хотя бы и харцонна тӀе мукъана ма хӀиттийша. Шу пух дӀаяьллий гуш ду уже. Шу Ӏадина, кхерина, охьатаӀийна дина, шух лайш дина. Ну, кхечуьнга лай сен ца хуьлу, хьо ма бахийша? Ӏад битийша тхо доьзалш хьалакхиа, маьрша ойла а еш, шайн цхьа хӀуманна, шайн къоман пайдехь хир болуш кхиа бан битийша и доьзалш? Ма хӀаллакбайша и доьзалш? Полтора поколения коту под хвост яхийтинера аша иштта. Ва цхьа поколение мукъанчий иза къоман пайда хьалакхиадайтийша хӀокху къоме, шайн ден дакъа техадар. Аша ма гӀадда амале йина, мичча вохчий, тӀаьхьа а оьхуш, представь, и дерьмо тӀетуьйсуш. Эй! И йолччи дӀагӀойша шайга ма боху иза, Аллахо, пайхамаро аьлча. Вообще, бе хьайна цхьана метта дохка, айча хьадийша. Ва суна хӀун дан духкуш ду уьш? Аша дохкийша уьш шайна цхьана метта. Суна даийтина дац уьш, шуна даийтина ду, шаьш бусалбаш ду ма бохуш. Прямо цу название ю 4-й сура 97-й аяте. Хьиджа, мича дан деза, ша дерг описание. Куда нужно переселиться. Пайхамаре хьадисаш ду, эй, шух отрекаться до аса Аллаха, вай, вы не причастны к Аллаху. Шу цхьа а ламаз, цхьа а марха къобалдеш яц, придуркаш. Шу просто ракам хуьттуш шу, эрна охьахьалийта еш шу, шу Аллах, пайхамар балаболу яцахь. Шу цхьа Ӏамал къобал хуьлуш яц. Шайн дин Ӏамадайша нахана петушиться ца деш. ТӀаккха хьайн Ӏуьрг дола дан хуур ду хьуна, хӀокхара хӀинца соьга дӀавала, короче, хьо вообще бусалба вац, таг вац хьо, эр ду соьга тӀаьхьарий цхьаьна. Хьайн чохь леладе хьайн дин. И чоьш дӀаяха хьайн. Вообще цивилизованный мире маймал санна бале. Ӏарбой бац, хьо санна бале, дӀаяьлла хӀума хила лелаш. Итт шай по праздникам, шен цхьа ца хуьлу, праздничный, леладо цара и дин, вуьшта тӀоххал дӀадуху царна и дин. Шу ма чӀогӀа аравелла. Йолойша и дин долчу дӀагӀойша, шуна вообще кефираш дуьйцург хезар дац, цхьа а кефир ве а везар вац. И дин долчу дӀагӀо как раз таки шуьга баха ма боху Аллахо, пайхамаро. Ва аьлча ма ду шу Аллахо, шу дин тӀе бехлуш цхьаъ валахь, шена луьйш валахь, хьан луьйш валахь, хьала а гӀаттий, юьстахвала аьлла. ХӀокхара и аят кхоьссина дӀа а дохуьйтина, пайхамаре сий тӀе кхийдинарг вен веза аьлла. И хьадис ду хӀокхара, коьрте а даьккхина лелош. Цо-м шен накъостий йоӀ ялийна, иштта долуш, церан чохь суннат ду шуна шайн суннатхошкахь первый деш. И дай иштта тӀаккха. Шайн ден шен йоӀ хьаялае. Пайхамаре сий, хӀуй, сий тӀе ца кхийдаш, иштта пайхамаре сий лардеш, полностью суннат тӀе а довлий. Къуръан-м шуна вообще хӀун ю ца хаьара. Ца хаьа, шу хӀу лелаш ду, вообще со тӀехь кхуьуш вац, Аллахо боху, вообще цхьана метта хьокхуш дац аша. ХӀокху пайхамарах вина-кх аша Аллах. ХӀара ма хила вецча ма. Вочу лаьттачохь котам санна битта веш, волалле ву хӀара дӀаса ца хьош. Миччанхьа, тхов тӀехь. Сийлахь, дуккха а сийлахь, бералш дӀа а бахана цигахь. Шаьш кхуллушелахь халиф вац, шариӀат. Цхьанне а царна ала хӀума хир децарах тӀаккха. Лерам бийр ма бара цаьрца уьш цу хӀуманна тӀехь баккъал балахь. Дера бер. Сам бийр бара лично. Делахь бара, хӀинца хӀокхара олу-кх до Сири дӀабаханарш галбой. Ас и церан лерам бо-кх, Дала гечдойла царна массарна. ХӀокхара Ӏеха ма бира иштта динчо. Цаьрца лерам бу-кх со дуккха а. Это шаьш лийр балахь, хӀуъа хир далахь, шайн иза бохучунах теша а тешна, дӀа а боху, чекхбойла уьш. ХӀорш хьажа, хӀорш хӀун дуьйцуш Ӏа, шу петухиш. Эзаршкахь нохчийн кӀентий охьа а бахкийтина, хӀорш бен Ӏаш юккъе дӀа петушица деш. Аха, вай кхин цунах ца ловзу, ну, бакъдерг бакъ ду, и кӀентий бац цига боьдучу хенахь шу пропагандисташ яра и дин дийцина йолу. Шу полностью ответственный ю шуна, иза кӀентий мел болу цӀий дуй церан Ӏан долу. Церан наношна хьалха, церан дайшна хьалха шуьга жоп доьхур ду шуна нохчаша. Шу цаьрга именно цу моментехь дин дуьйцуш хилла йолу петухиш. Это и пропаганда еш хилла йолу цу мор чохь. С такого-то по, уьш кечбеш, хьалха листа деза вай летта пять-таки. ТӀе ма таӀа йойла ши. И момент шайн ду, Лубянка кеччучун. Пхи шо хьалхий, пхи шо тӀаьхьий, иза момент чохь шу хьехамаш беш хиларг ди, аша цу хенахь дуьйцунарг, юха тӀаьхьа дийцинарг гӀовш а тухуша, шу полностью нохчийн къоман хьалха жоп дала дезар йолуш ю шуна шу. Пропаганда терроризма, экстремизма, и церан тхов дӀа а баьхьна, кӀентий балийтина бу. Дера ду, дера ду, шуна хӀума хӀотта. Тысячами кӀентий охьа а бахкийтина, шу кӀегаш куьг тоьхна, шу мичча йохчу юьтур ю мотту шуна. Дера юьтур яц, дера юьтур яц. Дера юьтур яц. Иза ас шуьга аьлла-кх, единственный шу шанс до Илон Маски экспедиция яц, Марс тӀе йоьдуш, в один конец. Цу тӀе дӀадогӀур ю-кх шу, цхьа шанс ю-кх шу кӀелхьардовла. Придуркаш грёбаные. ДӀадовла шайн дистхила, цхьа жима дӀаса а яккха. Короче, ден ца лаьа, оле, хӀора метта ца ваьа, цхьа жима движение ша еза. О, Рустам, сан сарахь насихьат дийр ду вай, иншаллахӀ рахьман. Вай бусалба динна ма-дарра, массо лерга дӀакхачор ду-кх. ХӀорш и вай ца дийцийта гӀерташ бу, но цхьа хӀума ду, АллахӀ вайца ву, маликаш вайца ду, кефираш вайца бу, жуьгтий вайца бу. Это, иншаллахӀ, вай гӀуллакх хир ду, вай дин ма-дарра дӀадовзуьйтур ду дуьненна. Вай бусалба мила ву, керста мила ву, нохчи мила ву, опущенный мила ву дӀагойтур ду-кх хӀокху дуьненна. ИншааллахӀ рахьман, и вайн дуьхьал ца гайта, вайн дуьхьал вала цхьаъ вац хӀокху дуьнен тӀехь. Бото, нерванаш муха ю? АлхьамдулиллахӀ, тахана вообще дика наб бина аса, отключить ца дина. Хьалим, меттах яхъеш. БисмиллахӀ, бисмиллахӀ, хьуна хӀун орам ду? В чеченских преданиях говорится, что много столетий назад на землях Чечни собрался Мехк-Кел, высший совет страны. Авторитетные старейшины, избранные от тейпов и тукумов, приняли великое решение. Религия единобожие, ислам становится неотъемлемым частью Нохчалла и его главным столпом. Мехк-Кел мудро подстроил адаты под шариат, сохранив в них дух свободы и справедливости. Был высечен в сердцах закон: кто не признаёт общественный закон, утверждённый тукумами, тот теряет право зваться чеченцем. Так вера стала частью Нохчалла, укрепив традиции и обычаи народа и придав им священный смысл. Представь, Иван Лубянкер. И вукху нохчий хӀума объяснять деш. Нохчалла. Алло, 29-й. Бортников, Патрушев, Игорь Шмаков, приём. Это чё за пескарики, короче? Это серьёзно, майор, подполковник, короче, у вас всё. Кадровый голодовка. Кадровый голод, да, Лариса? Как раз таки, те, кто даже вот эту религию каким-то образом соблюдали, они подстроили под чеченские кодексы вот это дерьмо. Это не был никакой не ислам, это был суфизм, тоже подстроенный под всё чеченское. А сегодня вы нам говорите, что полностью нужно принять. Да, говорить, что наши предки хуже голубых, что тот, кто танцует, не мужчина, что тот, кто считает свою двоюродную сестру родной сестрой, это, короче, уже, короче, не мусульман, да, потому что на неё можно жениться. 50-й аят, сура «Союзники», 33-я сура, 37-й аят вам на заметку. ДӀадеша. Как раз таки с нохчалла религия ислам не имеет вообще ничего общего и вообще рядом с чеченскими кодексами говорить об исламе, это, я не знаю, стоять по горло в колодце Буда, в говне и говорить о чистоте, не знаю, о каком-то чистоплотности. Мягкий разогнать мело. Мягкий, мягкий, кто разогнал, кто всё. Имам Шамиль, который, имам Шамиль мудак, который строил шарипат, который бросил Казан в обрыв, в обрыв. Шамиля. Шамиля. Бовсар халан, эскардаш хьавен, ламчу хьавен, мош уничтожать баш, войникаш халан. По приказу Шамиля. Эти пропагандистские ролики рассчитаны как раз-таки на подрастающее поколение. Это в мозгу засядет, вот эти сказки, которые они красиво уши льют. Это как раз-таки они распространяют среди молодёжи, которые сидят в интернете. И как раз-таки мы против этого всего и боремся. Против вашего открытой лицемерной лжи, которую вы возводите на чеченский народ. Чеченский народ ни в один момент своей истории не руководствовался Кораном и Камасутрой и законами шариата. Ни один, вообще, цхьа шо гайтиш, хотя бы один год за всю историю чеченского народа, когда чеченский народ руководствовался законами арабов, бедуинов 7 века. Гайт, хьаяле цхьа период, когда весь чеченский народ всецело поддерживал, принимал, признавал и руководствовался. Я ма яц шу, сенна болтать еш, уьллалийла шу опущенные. Цунах гӀуллакх хир дац, как бы вы ни старались спрятать нашу историю и тем более затмить историю предков чеченского народа, достойнейших сынов и дочерей этого народа, это аморальной фашистской идеологии. Вот вам. ХӀара ду шуна. Дай докъ шу йогӀуш. Мы восстановим свою историю, чего бы нам этого ни стоило. И чеченский народ будет жить, как и любой другой народ, по своим правилам, по которым они хотят, жили и будут жить, а не по арабским, не по русским, не по каким-то другим законам. Иштта хӀума ду кхузахь. ДӀадовла дистхуьлуш, хьадика йойла марша видеош кечъян ца яхь. Диверсия шинаш выложить йина яц. Короче, ларин болх бе. Салам алейкум. Марша массера бойла. Алла, что ли? Нани, а микрофон, ну, да. Рамштайн, маршо. Леле, маршо, маршо. ХӀума дац цоккха. Цац видео ма хьош шу. Хьажа и зелёный цвет и синий, вай баьццарий синий цӀе. И бос, и кхо бос вовшахтоьхна, хӀун бос хуьлу хьуна? Баьццарий цӀе синий. Хац. КӀай бос хуьлу. Хуьлийла. ХӀинца конкретно хьан ца дастахь, цхьа нисхатка, цхьаццаберг кхетар вац хьуна. На, и кхо бос буй, и баьццарий цӀе синий. И кхо босций любой бос бало. Любой бос буй. Художникаш я ба, краскаш вовшахтоьхча, кӀай хила бара. ХӀинца, масала, баьццарий зелёный, ой, баьццарий цӀе зелёный, красный, ой, дукха гӀазкхий маттахь. И шиъ вовшах даьлча мовж хуьлу. Зелёный, ой, мовж, жёлтый. Кхетий? А синий цӀе вовшахтоьхча розовый хуьлу. А и кхо бос ша вовшахтоьхча кӀай хуьлу. И кхаа босций хӀуъу бос болу. А бурден цӀе, синий, баьццарий вовшахтоьхча, кегийча кӀай хила баха. Ба, хуьлу ба, дуй, я пробую. Ас тидам ца бина, а краскаш кегош ма ву со. Важа, и кхо бос буй, и кхо бос. Эти кхаа босций любой кепара бос болу. Ну, кӀай бос. Светлый, синий хорошо. Светлый, вот, серый ёнес бывает. ХӀун ю светлый, серый? Босанаш вовшахтоьхча босам. Кхо бос вовшахтоьхчий? А-а. Ага, кӀай хуьлу ба. Хуьлу. ХӀинца хьо цигахь цхьа нийса ца хетта хьуна. Цигахь информация проверить еш, кхин ду. Марша догӀу, марша Ӏайла. Марша ху. Марша ху. ХӀун цветаш ю, хӀун Ӏаьржаниг, кӀайниг цхьаьна тоьхча хӀун боху француз нохчо? А, Ӏаьржаниг ца боху. Синий, синий, баьццарий цӀе. И кхо бос вовшахтоьхча кӀай хуьлу. Бакъ дац боху хьоьга, бакъ дац. Ас бакъ ду боху, ахь бакъ дац боху. Всё, дӀаделийна вай шинна дов. Шарахь чу вон, Каспра вон. Француз, француз, а дуьйцуш дерг ду, скорее всего, и свет ю, и дуьйцуш хир ю. Но тебя можно неправильно понять, ахь и красканаш дуьйцуш ду, кхетий? Ахь красканаш вовшахтоьхча, цигахь кӀай бос хир бац. А и свет ю, если взять вот эти лампочки, там синий, красный, жёлтый, зелёный, вернётся, он так уже кӀайниг хуьлуш цунах. Цундела ахь и полностью хьа ца даьстича, и нийса кхетар вац ахь. Ахь красканаш хьаоьцу, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Нийса, Рамштайн. Рамштайн, ну, краскаш. Цаьрца можешь хӀинца кӀайий, Ӏаьржий чуьнца, да, цхьа? оттенок подбирать, ош мешать дан шелага, ну, а кхо краска. ЦӀей, баьццарий, синий, вовшахтоьхча. КӀай, там невозможно. Ахьа. Ешал цветом подогнать делаг, жим-жим ца, эццул тухуш ца, кхи цвет. Ну, кӀайг ялаг яц цунах. Краска тоьхча, и кхо бос эбича, коричневый хуьлу бах. Краской. А свети эйча, кӀай хуьлу. Да, краска это одно, свет это другое. Мичахь чу хьожуш ву, хӀун ю дийца? Нохчийн Википедия. Цхьа муӀаййан шен хир ю статья. Ша долу бакъдерг дуй Википедия чохь, нохчийн лоруш. Кхыча это, гӀазкхий, другие. Бакъдерг аьлла дац. Шу яздинарг хьадуьйцург шадерг бакъ ма дац, мусар дукха ю. Айхьа тӀаьхьа а ваьлла, хӀуманна тӀаьхьа а кхиъна, тила а тиллина, тӀаккха тӀекхуьур ву. Цхьа дӀаяздинарг хьадуьйцуш долу хӀума цунах кура аьлла хьеша везаш вац саг. Цхьа эхь тила а тилий, тӀаккха дӀадийца деза, вуьшта наха дийцинарг дӀадуьйцуш верг хир ву. Хи-кха. Юха иштта хӀума тӀе ма нисвелла, хӀара хӀун ду аьлла, эхь цхьа тила а тилий, цхьаьна дӀаалале. Иштта ду те, дац те аьлла, кегар деза, муьлхха а хӀуъу далахь. ТӀаккха Ӏехалур вац хьо. И Википеди чу хьоьга а язло, и соьга а язло, и луучунна чу язло шу цигахь хӀумаш. Хьалха цхьа ограничени йолуш чу язло, хӀинца мелла а цхьа администраторш уьш бу цара хьовсуш дерг. Нийса язйина, ца язйина олу цаьрца. Редакторш бу цига. Санчо, эцу YouTube чу язйича иштта цхьа цвет яц, как подогнать, со массо а хенахь цу чу хьажа-кх сайн иштта цхьа под рукой цхьа дан дезаш дерг цу чу. ХӀунда цу чу язйича цо хьаала-кх хьан хӀун цвет хир ю. Какой цвет ты можешь какими-то сделать аьлла хьаала цара, но кхо дуьйцуш дерг, бакъдерг дийцича. Цо боху, световой волна ю цо юьйцург. А, это другое дело. Иза вайн малх тӀера хьайогӀуш кӀай серло ю, тӀаккха иза через призму вай дехьа яьккхича, вот этот белый свет, он разделяется на три цвета: красный, синий, зелёный. Ну, кхин а ю цигахь, но общий кхоъ ю иза. Вот, уьш кегийча царах муьлхха а бос болу, но это как электроволна, электрическая волна санна, иштта и лело иза. Вайн компьютер тӀехь хьагуш ерг иза ма ю иштта басарш деш, иза RGB олу цунах. А вайн телевизор шега кхин ерг кхо бос бу и лелош даиман. Цуьнца цхьаьна беш бу и мел болу беснарш. Вуьшта басар, лелош долу, дӀахьокхуш долу. Цига уже совсем кхин истори ю. Цигахь хьуна идеальный синий цвет хир яц, зелёный хир яц, хьо тукнера эца ваьлча, цӀенаг хир яц. А цига совсем кхин хӀума ю цигахь, цхьа пигменташ ма ю цига лелош ерш. Нисло а бац. Сан чу, и тема яц хӀинца хьажа, и хьуна и свет хилча, иштта хуьлу, а вот же, когда ты вот красками работаешь, цигахь уже по-другому нисло. Но хотя краски, хьуна, по идее, это просто цунна тӀекхеташ йолу свет яц, отражение этого света бен ма дац и. Цхьа жимма цхьа парадоксально оцунах, оцунах. Тамашийна сурт хуьлу-кх. Чохь ас ма элира, пигменташ, и юхара, и бос отражать деш нийса боху иза. ТӀаккха ша и свет ма яц иза. Там просто материал, который отражает определённый, вайн хьагуш йолу сийна бос бала. И шадолу беснаш, что шен впитывать, ну, именно сийна бос отражать беш, и пигмент ю цу чохь, цхьа вещество ю цига тӀехула. Иштта и хӀума ду цигахь. ХӀинца вай бӀаьрг чохь, допустим, йиъ кепар ю, колбочкаш, и цхьа хӀума, палочкаш бохуш, цхьа хӀуманаш ю. Черно-белый, серый гойтуш ерш ю, и кхо бос, красный, синий, зелёный, колбочкаш ю, колбочкаш ю, палочкаш ю, цхьа хӀуманаш ю. Вот оцу кхо, и волнаш цу тӀе етташ, оцу кхаам еш ю вайна мел йолу цветаш хьагойтуш, вай иштта отражение. Волна ю, электрическая волна, хьан йогӀуш ю, света ю, определённая частота, волна йогӀуш, хьайогӀуш ю. Вот они реагируют, эти рецепторы у нас. И мозги уже строятся, смотря мел чу тӀе хьаьжжа цо, шо цо изображение рисовать мозгу уже. То есть разные хӀума ду, и краски. Краска это просто отражает, а волна это уже совсем кхин хӀума ду, это уже естественно. Волна ю хьайогӀуш цвет ю, вуьш. И определённая волна, да. Я ю цигахь 560 нанометров, 700 нанометров бохуш. Разные частоты царна йохуш. Видео яра, Нохчийчохь, Дагестанехь доцу хилла зенаш дац, и хьаза эцкъа дӀа ма кхета ахча, эцци боху. Цхьа гинай шуна видео? Яийта цхьа чу гайта, суна гайталур яц и видео чу кхоьссича. Гина хила там бу, может, гинай те шуна албарса. Оцу вистхуьлуш. ХӀу бахара кхо, иштта пересказать дехьа, кхин ца гайти. Ахчанаш, и хӀумаш цига дӀа а ца хьежош, метте чохь бу шорта, и мел баккха, и дӀа ма хьежий, цӀара ахчанаш бохуш, иштта чӀогӀа реза волчу хабар дуьйцуш ву и видео. И видео яра. Вай кху чохь дуьйцуш дерг дуккха ма ю иза. Хьажа тӀе доьгӀу бохуш, ахчанаш ца дойуш, цӀахь дӀайта дайш, хьажа. ЦӀахь дайша ма ду иза. ЧӀогӀа лууш шайга. Первый царна. Хьоьга дӀаяйтина, лоьхург бехк ма билла царна шу. Нохчи ву бахьана йиша. Нохчи ву, и хабар дуьйцуш ву аса, соьга рассказать лур яц, егӀи яц, и лоьхучунна дӀаяйтина цо, чукхо дӀасакхоссий, просто хьажайша аьлла бара сан вуьштан. Шу ма дацара цига оццул. Малар дукха дийцина вай, кхузахь дуьйцуш. Им хӀо чохь дуьйцуш ду, и хӀо чохь вай им хууш дан, просто и шай цхьа дог дац, цхьа нахах су цигахь чӀогӀа волуш. Дика ду-кх церан дог даьтта, цхьа самбойла, цхьа хиг дац те? Иштта цхьа хила ца хилча, ладугӀуш ма яц. Дакъаваьсна со хьаяйтина гец. Чо вала, посмотри там. Иштта вай дуьйцу-дуьйцург тӀехьа подхват деш хьадуьйцуш, следом хьаоьхуш ма буй уьш? Бу, бу, бу. Вела, гӀуллакх ду-кх аьлла а цара цхьаммо иштта дийцина а самбовлахь, гӀуллакх ду-кх иза. Дела меттавалло, Дела. Вай цӀахь дӀадоьдуш зенаш ду Нохчийчохь, Дагестанехь, ГӀалгӀай махкахь, арахь диснарш бу, боьлхуш бу. И гуш ду вайн массарна. ТӀаккха Ӏарбойн пачхьалкхашкахь сагӀанаш далар деза ду бохучаьрга боху ас, ас шу и хӀумаш лелош мел ду ас хӀорш йохур йолуш ю, иншааллахӀ, хӀара ролик шуьй. Шуна эхь ца хета, шуна цхьа Ӏарбо гой хьовсийша, хӀокху Кавказе а веана, хӀорш вай бусалба вежарий бу бохуш гӀо деш. Хьовса шайна гой, шуна эхь ма ца хета. Нана йоккха йолу, ахчанаш мича хьур ду ца хууш, ехаш йолу Ӏарбойн пачхьалкхаш ахчанаш дӀакхоьхьуш ду аша Саудовский Аравия. Аша ца боху, шайн цӀахь сагӀанаш далар деза ду шуна, пайхамар иштта аьлла ца боху аша, Ӏалайхиссалату вассалам. Аша боху, цигахь йина Ӏамал еза ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа догӀучехь далар деза ду аьлла, шен цӀера дӀаволавалар деза ду аьлла. И къайла а даьккхина, дин гӀийла дойуш болчарна цигахь далар деза долуш санна сурт хӀоттийна, цига ахчанаш дӀакхоьхьуш болу шуна эхь ца хета. Шайн цӀахь сагӀанаш даха хӀунда ца волу аша? ХӀокху цӀахь бу шуна боьлхуш миска нах, цхьа Ӏаьрбо вац. Бусулбачу нахана вай гӀо дар дуьхьал вац со. Бусулбачу нахана гӀо ма де ца боху ас. Делахь, шен цӀахь гӀо дан адам долуш, гӀо дан нах болуш, нужда йолуш нах болуш, боьлхуш тийша нах болуш, хӀора денна хӀусамаш йохош нах болуш. Ӏаьрбойн пачхьалкхаш охьа а хевшина, хьатийса хӀокху ахчанаш йолехь ду шуна бохучарах ца кхета со, циге ахчанаш дӀатуьйсуш болчарах ца кхета со. Шух со кхеташ вац. Шу ялсамане боьдуш болу некъ генара лаха гӀерташ ду шу. Шуна ялсамане Ӏаьрбошна деллачу ду меттиг шуна сагӀа. Ялсамане боьду некъ шу Ӏаьрбой бузийча ду меттиг ду шу. Уьш буьзза болуш бу. Америке дала ахчанаш долуш пачхьалкхаш ю аша, аша ахчанаш дӀатуьйсуш ерг. ХьаьжцӀа миска стагана тӀедиллина а дац, цигахь миска нах хила безаш бац. ХьаьжцӀа миска нах ца боьду, шен таро ерг ву цига ваха везаш ву. Шу цӀахь бу миска нах хьаьжцӀа бан йиш йоцуш. Царна хӀунда ца ло аша и сагӀанаш? ХӀунда яц шу ойла иштта? Вот, баха результат яц. Гуш ю кхунна результат муха ю? Вай кху чохь дуьйцург ду-кх иза. Дуьйцуш долу дуккха хан ю. Ма кхин чохь даьккха шайн сагӀа доккхуш дерг. Намного гӀолехь ду шуна, меца нах болуш, шу муха доьлху шайн юьртахь, шайн гӀуллакхо меца болуш. Цу метте ахчанаш муха кхоьруьйтур ду? Эхь, меттиг боцуш, Саудовский Аравия там 15, 5 триллионов дарий там. Цунна долг ечвелла, мила ву иза? Трампан долг ечвелла. Волчу Бен Салман 5 триллионов. Просто так луш ма ду иза. Цундела бахара стора, да? Шен мер чохь йолу бревно ю, и дӀаяккха сперва, тӀаккха нехан бревнош дӀахьийра. В глазу ери. Не видят у себя там болуш дац. Да. Цхьаболчара олу, ты не видишь дальше своего носа. А ас боху, что я должен видеть дальше своего носа? Я лучше пусть Вистхилчуьра нахча верон, по говору хезчуьра. Дера. Вар, вар. Француз нохчийн маттахь цунах, гӀазкхаш дальше носа олу, нохчийн маттахь муха олу хаьа цунах? Хьайн мер кӀелахь дерг олу олуш. Линзанаш арабский яра ма яц цунна. Корректировать йитхуш, уже нислуш волуш дерг. Вай линзанаш вай придумать йича нормально гур дара вайна хьо. Да. Къуръано яра боху бохуш, Къуръано боху ца дуьйцуш. Къуръан яра дуьйцу. Кстати, сагӀа даларах, даккхарах лаьцна дерг и суннат, и хӀунда ца дуьйцу? Цхьа кафирский хӀумаш ца дуьйцуш. Бухарис, Муслимс хӀун боху оцу хьокъехь? Вай, иза хӀума дуьйцур дац аьлла хета суна. Не, представь, ден дам бу бохучуьнга муха ю йина. Пророчница, а просто цхьа латта, цхьа хуй, навал, вал насыпать йина санна ю иза. Цхьа бетонный конкретно ограждение йолуш хила езаш яц цхьа дамба. Да, Абак, нийса боху, хьажал, я тоже тот раз думал. Это и хи дац тӀехдаьлларг. Это откуда началась эта вода и докуда дошла? Имя и ца хаьа. Суна-м а гойту иштта цхьанна шен хьолан чӀерий разводить бина озеро бу, пруд бу бохуш яра, вот там начинает переходить юха олу. Повторно видео цхьаъ телефон йоьттуш кхуза уже дамба переливаться деш ю аьлла, эццахь со а ца кхетта, дамба. Я думал, цхьа пруд бу моьттура суна, цхьа ма чӀерий разводить деш. Иштта, вай. Мультик я, и так сойдёт, мастер, вот. Стоим. А. Оццул догӀу дагахь хила хир дац, аьлла доцуш ма ду иза. Представь, не, каждый год цу тӀе цхьаъ тоеш ю, ердаш ду бохуш, мел ахча деана хир ду цига тӀехь. ХӀунда цигара аца хин, Ӏан мел такханарг все равно аца Каспийский морех дӀакхетта хир ю-кх, юй, Санчо? Ю ма сон. ӀадугӀуш долу хиш, ну, цига ма йоьду кху шайга. Дагестанехь вай цхьа ерриге практически шайга, Органчуй, Шоьржачуй, Терках даккхий шайга дӀахьуш ду. Иза цига хӀинца ма догӀуш долу шайн долу хиш. Ва ма бид гулбелла хиг бу цига дуй, мусор цигахь хьагуш йолу, охьахьош йолу. Меллиг цу чу кхача. Первый гӀо дан баьхкинарш вай берш бу аьлла, элира цига чу. Дагестан бая, ну, конечно, цигара хьадоладерг ма дай хи, должно остановиться. Не, гуманитарная помощь еш конвой яц, первый вай чуьра йина бара цигахь. Ну, вот. ГӀаскхиш бала а бац вообще. Кхайкхам беш ма бара уьш, гӀо дахьара шу, трёхмостовый машинаш яра, шайн машинаш, КамАЗ, чохь юьйш, тӀаьхьа де ма ду, цхьа кхайкхамаш беш бара уьш, гӀо дахьара нохчаш доьхуш бара уьш. Царна гӀо дан ца оьшу, просто надо это, вай хи дуй, хьадогӀуш ду, беспорядочно. Пробку засунуть там, и всё. Кхин тӀе даийта деза боху, француз? Ца боху, и хи дац Дагестанера Нохчийчу хьадогӀуш ду. И цхьа лартӀа дӀахьажийна, всё, цӀа баха беза, цхьа гӀо дай цигахь, рубаш дӀасаекъий, кхин хӀума уьш. Ӏавал, ахь дуьйцуш дерг вай гӀиллакх ма дац и. Иштта цара гӀо де, бераш, зударш арабаха аьлла, дӀа а бахана болийна ма бу вай второй тӀом, кхетий? Иштарш метте муха ца догӀу? Вай цӀахь а ма хилла иштта, наводнениш хилла, вай цӀахь хилла ша, ма ваханий гӀо дан. Царна первую очередь яй ешиг, российский законна шайн МЧС хила езаш яра цига. Уьш мукъа бац тахана Украинехь тӀом боьдуш. Да, там лучше построить там нормальную, там, законную дамбу, и всё. Там раздавать там домов, там вообще не нужно ничего. Это не наше. Это не наше. Цхьа суьйли, бехк ма хилла, цхьа суьйли вара, и хӀокху вогӀуш, даьхни оьцуш варт бу уьш лелаш. И цхьа накъост ву, цхьа турба, цхьа хин улле турба йиллина, хи лелош хилла цо цигахь. И турба йолу, и прорвать дина чӀогӀа наводнение, дукха юрташ дӀахьаккха бахара цара, со дийцинарг и ду, бакъдолахь дац цхьа. И хи дамба ю цо йинарг дац, дамба йина цо, ян чӀерий лелла дац. И прорвало, и затопило всё. И дохуш волу догӀий там, ерий там, цигара боху, тӀехь хиш хьалдаьлла долу. Дика дӀахьаькхначунна тера ду цигахь. ПагӀот. Поливать хӀунда ца йина цхьа бохуш вара, полива еш хилла цо цхьа хӀуманашна, турба буххул дӀа а йихка къаьда дина бахара, цо эццахь ша чу диъна бахара. Дамба, пруд делахь, хӀуъу еш елахь, цигахь разрешение йоккхуш, кхидерг деш, мел дерг цигахь изучить дина, цунах риск хӀун ю, муха ю, шен соответствовать деш ца хилча, уьш яй тӀекхара ахча дӀаделчахьана хӀуъу яйча ма юй цига, кхетий? Дамба йина хӀун хан ю? примерно, давно дуккха юкъа дӀа а белла. Например, пруд чӀерий лелош болу. Оцу цхьа копейка дӀа а аьлла, латта хьекха цхьаъ дина цигахь. Хаза бетон цхьа хӀума а юттуш, йина ма яц и йолуш. Он прорвал, зашёл, например, дамбу, цига чу резко сов а даьлла, он прорвал. Доккха, дуккха а ма а цу чохь хи. Тахана йолу технологиш, тахана йолу мел йолу материал хала хӀума ма дац, аса сутаралла ду-кх, ахча дуй, хотя бы цхьа ах ма цу тӀе дахита, ай, ах лачкъош делахь, а дан ма ца до цара. Ой, вай чӀара хьа ца баийта цара, и дам нашин теркан тӀехь. Мара даьллера царна иза. Даьлла суна, даьлла суна цхьана а чӀогӀа, чӀогӀа халахетта суна лоьхург, эх, ма халахийтира суна бохуш дуй. Хила дезарг-м хилла царна, но тахана эцу гуш ду-кх шайна бала хилча, цаьрца бала болуш мила карийна царна хӀинца, гӀазкхи буй царна гӀо деш? Цхьа а вац-кх цига лен. Вайн чӀара ца баийта, вайн хӀуьттаренна и дам нашин цига на Тереке сехьа ца балийта чӀара бохуш дац? Всё, мне опять мне бохуш. И мара даьлла, и мара даьлла хӀинца. Даьлла. Цундела ма бан ас тахана кхана ца дечи хьадогӀу. Теркан тӀехь дамна шина юха потом лакхахь ло, шайн хи Ӏа доьду меттигаш яц, цига латта мусор чу а юхкуш, цигахь цӀенош дина. Шен обычно шен догӀа деанчу, шайн чӀогӀа догӀа деанчу ахь догӀуш йолу шен цхьа меттигаш яц шен хиндий, шу яьккхина йолу цо. Уьш перекрыть йина. ТӀаккха цу тӀе гӀолла яхьа ян и газовый, цхьа не газовый турбинаш йихкина. И потом это всё бугӀар смыло всё. Прорвать йина. И цӀенош дӀакхоьхьуш ду. Цу тӀехь и дан йиш ма яц, иштта меттехь не нужно строить дома там. Перекрывать, хьо тахана ца хилар кхана догӀа деана, цхьа чӀогӀа догӀа дийча, ахь даг ма деш, ахь даг деш ма ду, цу шена цхино яьккхина цхьа меттигаш ма ю цигахь. Бел лаьтташ бу дӀахӀиттина, вот я турбинаш потом дитташ хьадахьаш хуьлу, забивают, и потом кхузахь егаш новое русло себе он делает, этот потоп делает себе новое русло. Конечно, идёт шен новое русло. Шен хилла цхьа русло, цхьа хи Ӏайош йолу меттигаш. И чу мусор юхкий, кхидерг дой, закрыть дой, цу тӀе план йой, тицан шен да участок хьаэш, цӀенош доьттан, марха дер ма ду иза. Суна чӀогӀа новкъа деана, но шолгӀа ша шай бехк бу иза. По телеку и дамнаш еш. Вай, и, вай отделиться да, по-моему, и пал болу хан яц, цу хенахь дуьйна дӀайолийна и дамнаш ма йиний цара по телеку, одну, вторую дамбу сделали. Цу мара даьлла ю, ю, дери, дери, даже цунна тӀе цхьа переговорш еш, цхьа пал аза ма кегира. ХӀуттаренна дӀакъевлла лелийна ма ду цара, козлаш. Хьалха ас йоцучийнах нормально чӀера Ӏа а бохуш, эцциге вай цигахь а цӀе чӀара а лоцуш, цхьа а проблема йоцуш, Ӏийна ма бу цигахь нах. Цундела хилла-кх царна хила дезарг. Аллахьо дуй, церан Аллахьо гӀо дина-кх царна. ХӀара цхьана лам буьххье цхьа юрт ю Ботлиховский районехь, цхьа нисвелла цигахь. Цхьа къиза хьалавала везаш, где-то 1800 метров ю, иштта лакхахь ю и юрт. Ботлиховский районе. Цу тӀе цара хьалиган газ яц, и ган езар шуна. Некъ царна хьалиган цара. Вдоль дороги зигзагами, короче, хьалиган. И цигахь и некъ текх, короче, иштта хьийча буха яьккхина и газ. И газ яцлар цига хьалйоьцуш, нет, чтоб по лошине, цхьа прямой дӀа хьалиг. Цхьа Даргинчу болу меттиг ма яц иза? Даргинчу Ӏаш болу меттиг ма яц иза? И? Да. И Ӏаьнди иш бу мацунца, Ботлиховский районе, бу ближе к нам. Цу юрт Ансалтаи, Ансалтай яра, цу юххехь ю кхин цхьаъ, лакхо ю кхуза юрт. Цхьа Ӏамбеца название дага ца йогӀу суна. Да, иш хӀу я, бакъдолуш. А цкъа а шайн дахарехь тӀом гина меттиг яц и последние 100 лет, как минимум. Цкъа а шайн уьйтӀа хьакха а хӀума дина нах-м бац уьш, хӀунда хаьа суна. Ас ур-атталла дитта кира тоьхна. Дукха иштта ду-кх, получается. Не рой другому яму, сам в неё можешь попасть, боху, да, ца хилла царна. ХӀинца вайна хӀу я царна тӀебеанарг бохам бу дуккха нахана, зе хилла цигахь хьахийтарехь. Дуккха зенаш хилла, нах лазийна а, байина а меттигаш ю. Байна, дукха байна цигахь, унесло водой там, машенаш чохь. Ну, и шен хенахь и хӀумаш хуьлуш, лаьтташ долуш, и хӀума чӀагӀдан дезий ца хууш. Оцу шайн алчность яц нехан. Шайн оцу бахархоший, царна тӀехӀоттина долу Ӏедалий, церан алчный моменташ. Иштта марха долу-кх и. Маца баьхча дайна, ша тӀаьхьийна лала яц. Да, да. Иза цунах маца а цӀе хуьлуш ду-кх и. Дукха хье а ца ло и. Гена ца долу. Да, дукха гена а ца долу. Сутаралла, жадность ю-кх йоллиг хетахь. Кхана дӀаяьккхина гӀогар кхузара, это временно бохуш дуй. Сразу кайхита Ӏамо-кх, школера дийна дӀа иштта цхьа аьшпаш биттий, цхьа афераш яй, иштта мим кхин дан хӀума ца хилла-кх. Экзамен луш ахча даккха дезаш ду, институте воьдуш ахча дала дезаш ву, цига дешна ваьлча, балха воьдуш ахча дала дезаш ву, юха а шен болх бан волавелча важа восстановить дан волалла шен харж хилларг. Юха а дӀаяьлча аппетит хьалаьлла, и дӀадоьду-кх, дуй. Коррупция ду. Ну, иштта дӀахӀоттийна система, иштта бан болх беш яц. Иштта бан болх ца болу. Ну, тахана оцу нахе хьоьжуш вуьйла, цхьана хьавеана цхьа блогер, вайна йиш шуна церан цхьа депутат ву, мила ву дӀа а хӀоьттина цунна. Цхьа рекламаш ма яй, кхуза хьер ма дей, бохуш, выступать деш. Цхьа гӀиллакх доцу къамел ду цо дийриг а, вуьш а шайн хайп лаца баьхкинехь, цхьа хӀума ду, ну, хьа а веана дуьхьа миллионами нах, нахана ахчанаш охьа а дохкуш, гӀо а деш. Хаза нехан санна деш гӀо ду. Уьш вай даим ма-аллара, цхьа эрна олуш ца хилла вай дайша, цхьа сагӀа доьху хӀумаш чу уьш олий. ХӀинца а бу-кх уьш бала бохкуш санна, вай бохуш, цхьа маьхьарца сагӀа доьхуш лелаш. Вай а ду-кх оцу хӀуманна тӀе Ӏамош. Вайна юкъахь и сагӀа доьхуш лелаш берш дукха хьолахь ду. Царех берш буй те аьлла хеташ ву-кх со. Бу по привычке. Вайна юкъе баьхкинарш бу уьш мона, шайн уже привычно для них это дело. И хӀинца и церан сурт гича убедиться ди-кх ас оцу хӀумах. Бала бохкуш санна. Вай, цхьа пандемия йолчу хенахь цхьа, иза Хасавюрт, цхьа нохчий дӀа а йохуш, цхьа продукташ хьакхоьхьуш, охьа а хиъна хӀара муфти хилла бохург хӀун дуьйцуш яра? Эхь ду и бохуш. Суна чӀогӀа эхь хета, чӀогӀа пайда боцуш хилла нохчий бохуш, да, вай козел. ХӀинца эхь хетий те цунна, гӀача? Да, хатта деза хӀинца, муха хета хьуна, эхь хетий хьуна? Да, админ ца догӀуш долу ахча ду, да? СагӀа это вуй доцуш ахча дуй до ара, вуй хача йолчу саг вац. Цунна сагӀа луш, сагӀа ду и. А вуй ши цунах болх а бина, вуй сагӀа дегӀа цунах болх а бина. Бесполезно, и сагӀа дац и уже. Наглость олу цунах. И сагӀа дац. Адам куьйга, ши куьг, ши ког ду, орста бу. Всё, кхин бан оьшуш яц цунна. Уггар кӀезиг болх цо хӀун бийр бу, это нуй хьокхур бу. Нуй хьакхар, цунна ахча ду. Цунна чӀара бала ца беза, цунна удочке леза. Удочке цунна вахана чӀара лоцур бу. Да, ас нийса бахара хьалайо. Э, тоже шей агӀор удочка яла ма еза цунна, оццун ког бац, масала, таги ког бац. Оццун удочка яла мегар ду. А если цун ког, ши куьг, ши корта буй, а метта дитт гуш ду хьуна, цу тӀера хьайн гӀа а даьккхина, хьайн удочка е ала дезаш ду, и всё. Ас бохург-м и ахча царна делча, деньги даёшь, он привыкает, ходит, просит воды. Дай ему удочку вместо денег. Скажи, вала доцу метте, хи дона, чӀара доцу метте, мел царна хьайн, нанайда, вала, чӀере лийцар дац, я хӀума хир йона. Инструмент яц. Заработал. ТӀеоьцуш бомбанаш йолуш, боьчу тӀом а болуш, вай цӀахь сагӀа а доьхуш, лелаш бара-кх уьш, таджикаш бара уьш, муьлш бара. Шайна иштта кхал хӀума муьлча, реза а ца хуьлуш, кхетий? Кхал хӀума. Мел цецъяьлла, мел дукха бара хаьа уьш. Мел дукха бара уьш, шолгӀа тӀом, егга йисна гӀала йогӀа а йина оцу метте, и поддонаш тӀехула, и хи Ӏадда меттиг боцуш, нах дӀасалелаш лелаш болуш. И хьал центральный рынок хила меттиг яц цигахь. ЦӀа ван лууш, что там, ког баккха меттиг бац, массо а угла, и цхьана Средняя Азия бара массо а, цхьана где-то волчунах. Бер цигара, бер цхьана. Уьш по улицам лелар, ахь шайн кхал хӀума мелча, реза а ца хилар, кхетий хьо, лоьхург, копейк езарах обязательно, ахча дала дезаш дарах. Таджикскийнаш бара-кх уьш, цыганаш бац, таджикские, я там посмотрел по виду, они таджикские цыгане были. Шайн специально собраться до, дӀалелаш, как цыгане санна. ХӀинца хьажцӀа боьлхуш бу бохуш, вай долчо хӀун дан оьцуш ву, догӀу Средняя Азия хьажцӀа воьдург вац. Через нас боьдуш бу бохуш. Цигахь хьажцӀа боьлхуш ма бац, велосипед тӀе хиъний. Вай долчул оьцуш ма ца волу хьажцӀа доцу. Метта Средняя Азия дӀавахча проще ма ду царна дӀабахча. Через Иран там пройти, там у них там шайца мотт бу церца почти цхьаъ. Цига дӀабахча болуш бу. Вай долчул вохуш волу-кх, ег цыганца метте, хьажцӀа оьцуш ву бохуш. Не знают, кхузахь ахчанаш лой новкъахь. Хадж олу тӀе яза флаг, флаг толуш велосипед тӀе воьдуш. Главное, дӀалушчара, Али, а, ты приехал оттуда, ничего, ага, машаллах, машаллах, бохуш, дуй. Алай, алай, доккхун дукха дуй. Машаллах, ветеран. Соьза хуьлда. Марха ду масагге берш дош вистхилийла, ца хуьлу детский чуал. Марша вогӀу, ветеран, бен марша вогӀу. Знание, юкъара вийла хьо. Юкъара вийла. Юкъара вийла. Знание связь, ма чӀогӀа связь яц знание. Зажать минай, шо, са ерз одно время иштта связь. Мел халкъ хаам, цхьа эл лууш ас меттехь там. И эл а ца луш дац. Кхуза Европехь волушехь, эц балха тӀе йолу меттиге цигахь а даже болх ца баш. Уже форфе ала кхунах, хӀу ю, клиент ву, ешшаг, станция. ШолгӀа хийцина-кх ас уже, дуй. Кхузахь а ца баккхар, иногда местами болх. И цхьа видео, связь, лакъад джаакум дешча. Телеграм дӀаяхкаш лийш буйш. Тух хьо цхьа жима жа далош венехь, гӀолехь ма дара хьо. Пастух дика вара. Жадава дезаш ма дара кху чу жин вистхила. Телеграм дӀаяьккхи, и Россия дӀаер яц те, Телеграм дӀаяьккхи те, Россия дӀаяьккхи дитар дара, Телеграм миса йиш. Ветеран цхьа ховшла ву мецунах. Телефон хӀума зарядке тух чу веанера цо, цхьа планшет детский тера, вогӀуш юккъуга. Со мо цхьана и фуражка хьалаво хостам тохаван те бохуш вара хьуна. Дагестанехь президент хьорш бу бохуш хезна суна. Юкъехь вистхуьлу ца хуьлу дукха дерш бохуш бац. Мичахь элира хьан, Борс? Дагестанехь ву бах, и мила верг дӀа а воккхуш. Мила вара и леташ верг? Хабиб ву бах, эцу юкъа воьдуш, короче, кхин-кхин бу бах, эцу юкъа воьдуш. Хабиб технично соскочил. ДӀавахана шен цигахь Ӏаш ву. Шен бусулба дин долчу дӀавахана иза. Иштта тӀаьхьабаханехь дика дара и йош биснарш. Цхьа видео Россия хилла ю, цӀийла нохчичун етта а йиттина, казахаш бу моьтту суна цара йиттина, цара охранник хилла те ду, КПП яц цигахь. Дуьйцуш ду, видео гина суна, юха вукхара баккха а баьхкина Делимханов бригадо. Короче, и машен тӀеетташ. ТӀаьхьа дара сан видео YouTube чохь ю те, Яндекс чохь хьажа деза, со сийсара дара те, гинай шуна? Гина, аз-м дика хан ма ю, цхьа ши кӀира делахь кӀира, совхан ма ю хила. Уже цхьа барт бина дӀадирзина бохуш цхьа видео яра цигахь. Борз, шу долччахь ца хилара иштта догӀанаш оьхуш, кхин цхьа а паводкаш хӀума хиларе? ДогӀанаш дара, но иштта и догӀанаш, тхо пустыня ма ю. ХӀошара дика хаза буц хӀума яьлла чӀогӀа дика ду хӀошара. Но хӀинца кхана ду вайн дика догӀа гойтуш, цхьа хӀора ду. Хилкара ду массо а. Иштта догӀанаш дац и. Мох чӀогӀа болу тхуна, кху тхевнаш буха йогӀуш, шарахь цӀа хилла хила дезаш ду и. ЧӀогӀа мох болий дац, дичаш егош, и хӀума болу тхуна цӀа шарахь. Иштта от моря, иштта гена ю меттиг ша. Гена ю от моря. Именно равнине йолун дела, халаш хиг бу кху чӀогӀа мох. Равнине ю. Поволжье. Равнина. Хи хьалдолу, баста. Уже сброс хила езаш ю моьтту суна йина. Вуьшта мох чӀогӀа хуьлу, Ӏая хуьлу мох, шийла, 30 градус елахь, иза шийлоно цхьа 40 йийр ю хьуна, 40 хилла дика хан ю бала. Иштта хуьлу цхьа шийла мох ву, къаьхьа дан ду. Да, аз хасун жим севере хан яьккхина, вага ош ба, цхьа вага ош.